اه، à toi la parole خويا، صح. ايه، كاين حتى اللي يتمنى لي احلام سعيده، حسن محناوي هذا. لا لا، ماشي احلام، بربي ان شاء الله الصحراء الغربية تتحرر، elle deviendra une république. درا على دين باباكم، et vous allez voir. Et vous allez voir. Vous croyez qu'Israël va vous protéger. Vous allez voir. Enfin, on va se débarrasser de Tebboune, Chengriha et compagnie. بعد quand vous aurez affaire à la vraie Algérie, vous allez voir ce que vous allez voir. نعطيكم une leçon ما تنساوهاش حياتكم بكل، ماشي حياتكم، حياتكم وحياه الجداره تاعكم بكل. والله انت وكي زين العابدين des réfugiés في السعوديه. Non، كمال رزيق ال ministre du commerce ما نقدروش نهضروا عليه. الفراك خي، تهضر لي على الفراك. Non mais هذاك على بالك بلي c'est le top. واش يحب يقصد الياس؟ فراك ولا فراك ولا فراك؟ هو يقصد en vrac. اه، le vrac، d'accord. ويقول فراك، وهذا اسمع قال لك هذا tu es moqueur الياس، il a peut-être un cheveu dans la langue. واستاذ جامعي، اسمع، il était enseignant à l'université à ce qu'il paraît. Oui, mais il peut être enseignant, s'il a un cheveu sur la langue, il peut dire frac. Ben, Ahmed, سامحني، bon, un cheveu sur la langue, ben écoute, ben il Ça faut se soigne pas, hein. ben, il faut qu'il arrête de traîner sa langue partout. Là c'est là. C'est tout, tout simplement. هكذا يهضر مليح. الياس، يا الياس. Oui. هادو كاع اللي راهم كاع في ال ministère وبدا كاع داروا l'université، كاع قراو طيب، كاع حافظين 60. اه، باين ال niveau. كاع. اه، باين ال niveau، باين ال niveau، اه باين. اه باين، كي تشوف واحد كيما كمال رزيق يقري في الجامعه، tu imagines bien les élèves نتاعو زي ما Ça fait tout dire، ça fait tout dire. Voilà, c'est tout. Donc bon، اش راح نقول لكم؟ اي دركا كيما مدام ولا مسيو نصيب علاب، oui effectivement، درك ما بقاش، الشعب قاعد يموت. نتوما vous croyez que الكورونا في الجزائر حبس؟ L'infection طالعه في السما، الناس تموت كل يوم. Rien n'a été fait. L'Algérie subit un génocide, génocide. إبادة، عملية إبادة ممنهجة مبرمجة، un génocide orchestré, bien dirigé, même stratégiquement orienté. Tout simplement. بقى شي نهضروا دركا. Bon, on va passer à la lutte politique, à la révolution politique, avec un parti politique, avec un truc. Mais on va attendre la déclaration du GAN qui viendra très très bientôt, probablement en milieu de semaine prochaine. Je ne peux rien vous dire jusqu'à présent. Mais concrètement, concrètement, concrètement. Bon, allez, Ahmed, on va pas. الجماعة اللي تقول il faut un conseil national de transition، ما تقدروش ديكلاريو un conseil، تقدروا ديكلاريو gouvernement، تقدروا ديكلاريو حتى un empire، بصح pas un conseil national de transition, parce qu'un conseil national de transition, ce n'est pas une déclaration, c'est une conséquence à une situation de crise politique. C'est ça un conseil national de transition. Ça veut dire on est en transition politique. C'est transitionnel. Donc, il dit suite à une crise politique majeure par des acteurs puissants qui ont mis fin à la crise et engagé le processus de transition. باطلة، كان لا تسلكوا les cours باطل. Donc حبسوا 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 الهبال والخرطي تاعكم وتكذبوا على الشعب والعبارات الرنانة هذيك وتنكزوا comme les sauterelles، ça ne sert à rien. النظام عاود تهيكل، القمع قاعد يتهيكل اكثر فاكثر. نسمع فيه قبيلة l'abruti هذاك تاع تبون قال لهم الدعم يبدا في 2022، شغل 2022 هذا c'est dans 4 ans، بصح ما عندناش الاليات كيفاش ندعموا الاسر المعوزه، بصح يبدا رفع الدعم في 2022. Le prix تاع l'essence قال لك ماشي كيف كيف. واش هي الاليات؟ كيفاش كي تلحق la pompe à essence كيفاش دير؟ تعود عندك كارطه spéciale تاع فقير ولا تاع bas salaire، تسلك زي ويجي الاخر يسلك زي. يعني ما فهمتش. انا لقيتها اخويا الياس. كيف؟ قول لي، معليش معليش. لقيتها لقيتها. قول لي خويا، بالك لقيتها. شفت هذيك la liste اللي داروها تاع الفوطادي هذيك، يحطوها في البومبا تاع l'essence، يشوفوا الا فوتيت. اه d'accord. ينقص. في السوق. هاي الحكايه. Exactement. عندي une question هنا تاع سفيان صوف: quel est le rôle d'un Algérien simple ou employé qui sait rien ce qui se passe en Algérie؟ شوف سفيان صوف. Être heureux, le gars. Tout ce qui se passe. Pardon, Ahmed؟ Qui doit être heureux, celui qui sait rien. Eh, mais quel est son rôle؟ C'est-à-dire, il veut dire qu'il ne maîtrise pas la situation politique, mais qui veut un changement. Moi, c'est ce que j'ai compris. Ah, ça c'est autre chose, oui. Parce que quand on sait rien, on sait rien, on est content, c'est normal. هذا le rôle نتاعو c'est très simple. D'abord يشوف غير مع les intérêts تاعو. الا كان عاد ما يعرفش المصلحه تاعو يسمى مهبول. يشوف مع l'intérêt تاعو، l'intérêt تاعو تاع sa petite famille، تاع فاميلتو. ويقيم est-ce que الناس اللي راهم درك actuellement يريبونديو للمصلحه نتاعو ولا ما يريبونديوش. لا لقاهم ما يريبونديوش، يتجه باش هو يدير un effort ويتعلم، parce que ربي قال لك الانسان علمناه البيان. Les hommes بكل عندهم une intelligence، وهذه في سوره الرحمن. Les hommes بكل عندهم une intelligence، ربي عطانا l'intelligence، غير اللي يحبس مخو باش ما يفهمش. الانسان هو وارث ربي في الارض، ماشي الجن ولا الشيطان ولا كيما يخرفوا لكم البوقوق هذوك والشيوخه تاع الزوي. كيما قال لكم البغل تاع تبون، قال لهم الكلمه الاخيره: الجزائر محميه. زاويه كبيره، quelle connerie! قال له الجزائر محميه، يهضر كيما شيخ زاويه. Bien sûr, même نكون انا ما نعرفش واش صاير، كي نسمع واحد كيما هذا يهضر ونشوف الظروف المعيشيه تاعي، لازمني نفيق، نقول كاين problème، كاين problème. واش قاعد يقول هذا؟ البطاطا مانيش لاحقها والحليب مانيش لاحقه، ونرفع الدعم ونحط اليات، كيفاش حيعطيني الاليات هذوك؟ كيفاش يلحق لي دراهمي انايا؟ كيفاه راح يكونطابيليزيني؟